Khusi de bwkha. Bubagra no tamo hwnkhe sanai nwng kok. Acha, hambai. Vice President. Jotono hambai hinwi. Bubagrano kok rwchap bai dika, je komol nanai rok. Lokirani Debbarma. Bono kaisa line se khairisi de ba phai joto bung dakhok se. Oi, nwpha nai. Kotono narwkdi, kotono. Oi, tongo de, tongo ya. Nwng naga de, iko. Nwng, nwng, dor di, dor. Tokon ba Lokhim Chakma bo tongo de. Lokhi Chakma. Oh, ke Lokhi Debbarma thangka bole. Hingke Lokhi Chakma. Samne ja. Ai, ai, thani. Bunu kok sana. Thani. Nwng nai bono rwdi ta. Thangdi bono logi tongdi. Oi, daso. Omo hingke chini Khedanal bisingni primary committee ni president Kalpana Noatia, bini yakti kaisa donate khaikha. Bubagrani ikono. Bubagra tini kombol rwmani nini bwkhalo bahai ma tong ba? Kaham no ma tong. Eka bubagra no tongma. Bubagrano dhonyobad ma rwsika. Ayuk lok thung hudika, chini raja ayuk lok thung hudika. Khago kwlai khun khe ta se borok khun khe bwkha kwlai khe. Teachers Marak, dara digi. Vice Chairman, Mama. Teachers Marak. Kriti Basi Marak, ekটু টাকা, একটু কথা বলুন। এই যে গরিবের জন্য যে বুবাগ্রা থেকে যে আমাদের এই কম্বল, পরিজা সখী। এই কম্বল দেওয়াতে আপনার মনে কি খুশি হয়? Porija, teachers. Osini Marak. Osini Marak তো রাস্তা হাঁটতে পারে না, এইভাবে হাঁটে। না, আরে তো। আমার বাড়ির লোক। Nwng phaidi, nwng phaidi. Next. Osini Marak. Bwrwini narwk thano. Ei. Samacharan Marak. Samacharan Marak বন্ধ হয়ে আছে। Mobile nai pai tongma ba nugo. Thangnai 16 tarik pho bubagra mosto dukho wngha. Je bwsaha bing bo TPF song bai bungno opoman khe ha. Opoman khe mono le man sonman no le pai lamaya hiyamo. Nang pho joto sio. Pai lamaya man sonman no le. Te nung jeba mai bo manwi no le pai lamai khna rang tokha pho man sonman no le waha pai thangmo le te le kok phano jibono pai lamaya. Aro bo nang khao dukho nang sadi. Hingkhe ang asa sano kau pai rinai chini sir chwng tongo, brang te kau kaham kaham sanai. Chini Tipra Motha ayuk lautho, buma budol rok pho ayuk lautho, bubagra ayuk lautho, Greater Tipraland daiti no maitho jotono. President no belai belai kheno hambai. Hingkhe tak norok bwskango tak kok narwk phinai chini sir district level ni president chini sir Osiram Reang. Jotono khakchangha. Tini chwng Bubagrani saktharmung bai, Bubagra chwngno dagi rohorma bai, sara Tripura o obo hai khe chini Bubagra je yak chukma twi, je bwswk jora twi man, ADC haphango 2021 o je sorkar phaimani puila 37 bosorni pore puila chini Bubagra bini saktharma bai tini para para o jotono ri maya phano kaisa kaisa no jak kwrwi poribar no kombol kangsa phano ri de mano hinwi chini sara Tripura o 587 ta omo hai VC tongo, panchayat. Aro jaga o chwng tabuk je o kombol bitoron khaimani joto maya phano norok kha ta kwidi. Chini Bubagra kaisa bwkha nangwi se bini pocket ni rang bai pai ri tong khe. Chwng 587 ta no joto jaga hisab khaina khai khe kaisa panchayat o satta ward tongo, noita ward tongo. Obo hai jaga, jaga jaga se chwng 10-12 khan kombol bajak khai khe lakh kasa kasi, lakh ni upor wngo, omo hai kombol paijakmani. Sana thang khai khe ta. Hai phano chwng karik maya ba Bubagra 8000 kombol no paiwi joto VC o kangsa kangnwi phano bagnai hinwi Bubagra chai tongma se tini o kombol no chwng bagna phaio. Dirgho 25 bosor Bamfront ni sasono obo hai khe chini Tiprasa rokno kombol rok rinai phaijakya. Chini Bubagra tabuk uansukma bai se tini omo hai chwng jora mannani bagwi bagna phaio. Aboni bagwi ang kok sanani swkang norok first puila kwrwngmung khe obo hai se. Tini ang chini sabhapati ni onumoti nawi o Khedanal VC o kok thaisa thainwi norok bai kwrwngnai. Tei tini oro sobcheye daityo hinkhe o kombol bagnani bagwi daityo hinkhe TWF. TWF hinkhe Buma Bodol, Tripura Women's Federation. Borokni twiphang bai se tini o kombol bagjaknai. Aboni bagwi chini Bubagra sao sara Tripura o 70 bosor je chwng buini thani bonchito, lanchito se chini bokhorok twi sai maya no, tini twi sanani bagwi, tini twi sawi kok sanani bagwi, chini ha, chini o rajyo no manani bagwi chwng 70 bosor ya, hajar hajar bosor Bubagra se o hano naikolwi phaimani. Tini naikoljakmani bisingtwi tabuk buini yago kwlai thangkha. Tabuk o chini Tripura rajyo khe rajniti ya. Chini Tripura o sana thangkha khe jatigoto se. Jati hinkhe kaisa khe bukung bara, kaisa khe bukung kolok. O bukung kolok bai bukung barani chini fight khainani bagwi se tabuk chwng obo hai khe wngwi tongo. Chini manthai joto suk, chini chathai, chini tongthai, chini odhikar, chini thangnani hingnani joto se bonchito chwng odhikar kwrwi. O odhikar no manani bagwi chwng aboni bagwi no wansani birodhi ya. Chini manthai no Bharat o se, Bharat ni Songbidan o se tongkha khe bo chwng manani dorkar ble, chwng bo sanani dorkar ble. O manthani thana thani se chwngno twma hi sajak, deshdrohi, borok shanti sompriti birodhi, borok wngkha atangbadi dol, borok wngkha jatigoto srishti khainai, danga khainai bodol chwngno hinjago. Actually sana thangkha hinkhe chini manthai no sankha hinkhe se chwng communal bolong borok obo hinjagwi paio. Ei karon belai dukho, aboni bagwi no naidi chwng Tripura rajyo o Tiprasa rok thangnani lama phaiwi tongthani o tini joto sal hai tal hai khe chwng khe chini Bubagra tabuk thansa hini Greater Tipraland twi issue twi chwng choba khlai thani o, o swkang 26 tarik December no khna bung norok je TPF Patal Koinani bodol chini Bubagra no bwswk je opoman khlai kha. Bubagra bwkha tongwi bo TPF khainai bo chini Tiprasa. Jodi se obo hai khe violence wngwi tongkha hinkhe, omo hai khe hondom khe bulai tongkha hinkhe, Tiprasa bai Tiprasa bulai tongkha hinkhe chini bo kaisa opoman hwnwi chini Bubagra thangthani tamo wngkha. Bubagra no borok daka choppa riwi, tini khuktwi mwswiwi, tini juta bai kogwi chini Bubagra no je babe opoman khaikha. Bo tamo sakha, state o tongtwi chini Bubagra no sao, naidi, nwng khoma sanai khe o jonogon thani sandi. Obo hai rok se sajagwi tongo. Patal Koina bai chini Bubagra le hor bai sal se. Patal Koina ni alada ideology wng mano, Bubagra ni ideology alada wng mano. Kintu Greater Tipraland sanma le tini TPF khainai bo tongnai, Tipra Motha bo khainai bo tongnai, CPM khainai bo tongnai, BJP khainai bo tongnai. Kintu Bubagra le Bubagra se, jotoni bagwi se Bubagra. Bono kaisa obo hai khe opoman khaima le belai khe bini bwsa yak lai kha. Aboni bagwi chwng kha khamwi ma sao, chini Bubagra jodi se bini hai ogro mejaj wngwi tongkha khe, aswk jodi no soitan baki bodmas bini TPF no swbainai hin tongkha khe, a dino TPF ni borok masa phano phai maya. Jotono ses khlai mano. Kintu chini Bubagra khlaiya, para phai o swkango tabuk o cricket thwngmani bat, cricket thwngmani o stand rok twi bi se hai khe buka, hai khe toka, hai khe soka hinwi oro natok khlai tongo. Obo belai chaya, chwng bai chwng se. Tipra Motha thwi bo TPF bo khoti, TPF ni borok thwi bo Tipra Motha bo khoti. Obo se nini NRC sankha khe NRC sandi no. Aboni bagwi kunu apoti kwrwi. NRC case khaithani chini Bubagra bo tongo, case khlai tongo. Tini NRC ya, Bubagra Greater Tipraland santhani norok tamo onnai wngjak ba? Tini ADC manwi phaimani, sei somoyo Ganamukti Porishod, CPM ni GMP hini tongnai rok, aphuru obo hai kheno borokno khagwi, norok ADC manwi, Sixth Schedule manwi tamo khaina kha, tokha se kok borok saya, ka, ka se sao, da takna rwngya, muti takna rwngya, Sixth Schedule manwi tama khaina kha. Hini je Dosrot de song, borokni Ganamukti Porishod samani. Tini 25 bosor sobche bisi khe chao thani borok no wngkha na ble. Aboni bagwino chini bubagra sao, chwngle tabukle tei thangnani lama kwrwi kha, chini le thwi thangwi bo chini le omono last fight, one last fight. Paikhe bo paikha, chengkhe bo chengkha hinwi chini bubagra samani tamo bagwi sajak. 2026 ni jodi se delimitation wngwi thangkha hwnkhe, aro jaga nini bukung bara, o Khedonal para o norok obo hai khe ma tongnai, tamo Garo, tamo Chakma, tamo Musulman, tamo Gurpai, tamo Tripura, tamo Nuatia, chwng tong de mano? Jibono maya, norok nukha na ble Citizenship Amendment Bill je pass khaijak phuru, norok bahai khe ma tongkha aro, o dong khalai mai, Notun Bazar thanglai thanglai mai, oro se gate bai khna ble. O nini Kedarnal no, nini o Pochim Duluma, nini Sarata Omorpur no, borok torture khai chwngno, ottachar khai, ses khaina bagwi kichu sa somoi nangya. Tini naidi, aboni bagwi no, chini bubagra chiri sao, thansa wng sidi, thansa wng sidi. O swkang no khna, Marka Singh Jamatia bai Kiran Kumar Jamatia, ekjon borok TSA ni officer, aswk kwbang ta sidi.